Baamh mbuo muoz-doic oc. Ih hnoi yie aengx daaih taux norm dorngx naaiv. Norm dorngx naaiv se bun hnoi yie zungv daaih nyei lorqc, mv baac wuov naaic norm ziangh hoc naaic yie daaih ziux maiv gaengh setv. Nor yie muangx haiz yie zoux maiv gaengh gunv yie nyei nzuonx uc nor, ih hnoi naaiv yie daaih taux ndau yie aengx gorngv nzengc dongh mv buoqv dorngx mv buoqv ndie naaiv daaih bun mbuo liemh nzoih mienh muoz duqv mangc caux zengv mbuo duqv hiuv duqv hoz daaih nor wuov mbuo buatc haaix diuh ndie mbuo qiemx zuqc nongc nyei nor mbuo yaac ganh hiuv duqv se mv diuh se ndau wuov horpc mbuo nongc oc. Ih hnoi norm clip naaiv yie daauh ndaangc yie oix gorngv taux dongh mv diuh mbuo heuc zoux wuov diuh hồi đầu thảo oc. Beiv duqv se mbuo Iu-Mienh waac heuc haaix nyungc, guanh janx-zei ninh mbuo heuc zoux hồi đầu thảo fai se vùi đầu thảo. Naaiv yie bun mbuo liemh nzoih mienh muoz-doic mbuo yietc zungv mbuo mangc dangh. Norm dorngx naaiv ninh mbuo zuangx duqv ndie la'sic camv. Dangh yie yietc norm clip yie ziux yietc diuh ndie bun mbuo mangc. Mv diuh naaiv oc. Mv diuh se heuc zoux wuov diuh hồi đầu thảo. Mv diuh ndie se yietc diuh nziaamv hlang ndie caux zengv ndau wuov ga'sie mbuoqc mun, domh gaangh mun se mbuo nongc dongh mv diuh, diuh se heuc zoux hồi đầu thảo oc. Ndau naaiv ninh fiev zengv ndau. Oc, naaiv diuh naaiv oc, hồi đầu thảo ninh fiev zengv ndau naaiv mbuo gorngv mbuo nyanc hepv, nyanc hopv mv duqv mbuo nyei ndau wuov hmien yaangh fai mbuo nyei buoz-zaux mbungv mun, mbuo yietc nongc dongh diuh naaiv. Diuh se diuh ndie henv nyei, ndau ninh zuangx camv nyei oc. Hnangv nor yie gorngv taux ninh zoux ndie nyei gauh daaih bun mbuo hiuv duqv oc. Gan zeiv đông y nor se dongh mv diuh ndie naaiv se ninh se im, ninh im nyei, yaac aengx haih ndie nyei. Ninh se yietc diuh ndie mbiev nziaamv. Ndau wuov zoux hnangv da'beiv ndau wuov mbuo mingh haaix norm dorngx ndorpc aqv fai mborqv zuqc daaih maaih nziaamv daic nor mbuo ndau wuov dorn diuh daaih buov daaih hopv nor se ninh tengx mbuo zoux deix nziaamv daic ninh mingh nzengc aqv. Liuz aengx caux zengv haaix norm dorngx mun omx nor mbuo dorn diuh daaih mbuo daaih biou aqv fai daaih buov daaih hopv ninh tengx duqv meih mbuo. Mv diuh naaiv se ndau wuov mbuo guoqv jaa, hungh jaa ninh mbuo mingh dimv zaac mangc se camv buonc se yiem huaav Janx-Kaeqv deic-bung maaih dongh diuh naaiv, caux huaav Malaysia, caux Indonesia, caux naaiv Việt Nam ninh maaih dongh diuh hồi đầu thảo cuotv liuz nor ninh baeqc dorngx maaih nyei. Guanh se ninh se ndau wuov maaih maiv nangc camv. Hnangv mbuo naaiv Việt Nam nor se camv buonc se yiem Suang wuov buoqv dorngx ninh maaih liuz aqv, caux zengv yiem huaav Cao Bằng naaic, Lạng Sơn naaic, Hà Giang, Tuyên Quang, Bắc Kạn, Thái Nguyên, Lào Cai, Yên Bái, Hòa Bình, Thanh Hóa. Nor se ninh se maaih dongh mv diuh ndie, mv diuh se heuc zoux hồi đầu thảo naaiv. Cuotv liuz nor baeqc norm dorngx nzuqc baav zungv maaih nyei lorqc se wuov hungh jaa ninh mbuo maiv gaengh dimv zaac lorz duqv buatc nor se mbuo liemh nzoih mienh muoz haaix dauh buatc jiex dongh mv diuh ndie nyei nor oc, nor se meih mbuo ndau wuov ganh lorz daaih zuangx zengv. Mv diuh naaiv mbuo nongc duqv zuqc nyei oc, hnangv mbuo nyei wuov ga'sie mun nor haiz mbuo nongc diuh naaiv yaauc nyei. Naaiv meih mbuo mangc mv diuh ndie naaiv ninh maiv nangc hlang oc. Ninh maiv nangc hlang. Ninh hlang jiex se 30 centi hnangv, 30 centi. Liuz aqv, ninh nyei normh naaiv meih mbuo mangc oc, ninh normh hnangv nor deix, normh guaengv ndaauv nyei. Normh guaengv ndaauv nyei, caux zengv ninh normh naaiv yietc kuaaiv kuaaiv ninh ndaauv nyei orqc. Yietc kuaaiv maaih namx lo haic, maaih yietc namx yietc namx lengh lo haic oc. Naaiv, caux zengv ninh maaih zengv biangh nyei. Ninh biangh hnangv deix oc, mbuo mienh muoz-doic naaiv, beiv duqv meih mbuo mangc duqv zien mv zien. Ninh biangh hnangv nor deix, biangh caux biouv hnangv nor deix naaiv yie bun meih mbuo mangc dangh. Ninh biangh biouv se jangx ga'ndiev guaan oc. Naaiv se bun meih mbuo hiuv duqv se dongh mv diuh ndie ninh se fungc deix nor jangx daaih bun mbuo hoz daaih mbuo buatc nyei nor mbuo se zieqv duqv dongh mv diuh ndie. Gan zengv nor se mv diuh naaiv se mbuo se nongc yietc diuh ndie mbuo zungv nongc nzengc, nongc ninh normh, nongc ninh nyei nzungh haiz ninh nyei biangh haiz mbuo zungv yaac nongc nzengc oc. Hitv daux ziex daaih yie oix gorngv taux ninh zoux ndie nyei gauh tengx mbuo zorc baengc. Haaix dauh mienh muoz camv buonc se ndo wuov mbuo mienh sieqv mienh oc, mienh sieqv mienh nyei sin seix hnangv mbuo nziaamv hlang se mbuo nongc dongh diuh hồi đầu thảo naaiv meih mbuo nongc 20 nqaam caux Hương Phụ 18 nqaam, zorpc zengv meih mbuo an zengv ndau wuov 300 mililít wuom, buov taux haaix zanc zengc daaih 200 mililít naaiv nor se meih mbuo dorh daaih zoux buo nzunc daaih hopv. Meih mbuo zoux buo nzunc hopv yiem wuov yietc hnoi. Hopv, meih mbuo gunv hopv lauh hopv camv hnoi deix, se fungc gorngv naaic zungv ndau wuov tengx duqv meih mbuo naaic se haaix dauh mienh sieqv mienh nziaamv hlang oc, mbuo nongc dongh diuh hồi đầu thảo. Aengx da'nyeic nyei doix taux ndau wuov mbuo mienh muoz mienh sieqv mienh sin yienc zoqc caux mbuo nyei nziaamv ninh waaic, nziaamv waaic caux zengv mbuo nyei sin yienc ninh maiv yuonh, ninh taux mv yuonh. Naaiv mbuo dorh diuh daaih, mbuo zoux benx mbuonv daaih oc. Zoux benx mbuonv daaih se mbuo dorh daaih zorpc zengv wuom, mbuo daaih hopv, mbuo peux daaih hopv. Naaiv se ndau wuov yietc diuh naaiv laav se yaauc. Liuz wuov da'faam nyei dongh diuh naaiv hồi đầu thảo naaiv se ninh se yietc diuh tengx mbuo zoux mbuo nyei gorqv porqv mun ndie oc. Mbuo nyei domh gangh mun aqv fai se mbuo nyanc hnaangx ninh, nyanc ninh mv nziec mv lorz hlaaix mbuo mingh lamc jaiv buoz ninh mv cuotv nor hlaaix mbuo dorh diuh daaih nongc. Diuh naaiv, dorh diuh daaih, meih mbuo nongc yietc hnoi meih mbuo nongc yiem 9 nqaam taux naaic 10 nqaam dongh diuh hnangv. Dongh diuh. Aengx yietc diuh meih mbuo faix fim se hnangv haaix dauh meih mbuo wuov gorqv porqv mun, ga'sie mbuoqc mun, domh gangh mun, meih mbuo oix hopv diuh ndiu nor se meih mbuo maiv duqv hopv diuv oc. Meih mbuo zuqc ziqc diuv. Naaic se gan zengv ndau wuov đông y ninh gorngv hnangv nor deix. Liuz aqv, aengx caux zengv diuh se deix feix. Diuh se ndau wuov yietc diuh tengx mbuo zorc mbuo nyei yangh baengc oc. Yangh baengc ninh la'sic henv. Naaiv mbuo mienh muoz maaih camv mienh butv yangh baengc se meih mbuo se dorh diuh daaih nongc yaauc. Naaiv ninh nyei, ninh normh, ninh nyei biouv hnangv nor deix oc. Biouv hnangv nor deix. Liuz aqv, biangh hnangv nor deix naaiv ninh maaih zengv siam, maaih zengv bi nyei oc, se siam nor naaiv. Caux zengv ninh normh ndaaih ndaauv naaiv yie oix gorngv daaih bun mbuo liemh nzoih mienh muoz-doic mbuo haaix dauh zungv duqv mangc, duqv buatc, buatc liuz nor mbuo hiuv duqv se dongh diuh se naaic se tengx duqv mbuo zoux haaix nyungc, haaix nyungc ndie. Aengx yietc diuh, dongh diuh ndie naaiv ndau ninh mbuo zuangx camv nyei orqc. Mbuo zuangx camv nyei diuh naaiv se mbuo haaix dauh mienh muoz da'beiv mbuo ndorpc mun, mbuo ndorpc mv buov dorngx buoz mborqv zuqc buoz maeng nzengc aqv fai nor, mbuo dorh diuh daaih meih mbuo zoux daaih biou oc. Zoux daaih biou aqv fai se dorh daaih meih mbuo nginx zorqv wuov deix wuom daaih se hopv. Ninh nyei zaa se mbuo dorh daaih biou, biou zengv nor se meih mbuo biou ziex nzunc hnangv. Se ndau wuov ninh ziouc daaux ziex pin ciangh aqv, ninh maiv maeng maiv omc aqv. Dongh diuh naaiv hồi đầu thảo naaiv, ninh se za'gengh yietc diuh ndie ninh la'sic henv oc. Naaiv yie gorngv daaih bun mbuo liemh nzoih mienh muoz-doic mbuo muangx. Ninh caux zengv yietc diuh ninh yaauc nyei, doix taux wuov mbuo mienh muoz-doic haaix dauh mbuo nyei buoz-zaux mbungv mun, mv buoqv mbungv kaux, mbungv mborqv, mbungv nyatv mun wuov, naaiv se yietc diuh tengx duqv meih mbuo oc. Naaiv ndau ninh gorngv zengv naaiv, ninh zungv fiev zengv nzaangc nyei oc. Naaiv yie bun meih mbuo liemh nzoih mienh muoz-doic mbuo mangc naaiv. Mv buov dorngx naaiv ninh mbuo zoux la'sic camv, zuangx la'sic camv. Mv buov dorngx zuangx daaih bun mienh mangc, bun mienh hiuv duqv oc. Naaiv mbuo zuqc zien mangc. Hnangv doix taux dauh mbuo buoz-zaux mbungv mun nor, mbuo dorh diuh hồi đầu thảo daaih, meih mbuo buov daaih hopv. Meih mbuo nongc ninh nyei nzungh, nongc ninh nyei nzungh meih mbuo buov daaih hopv, gunv hopv camv deix, hopv yuonh deix, se naaiv tengx duqv meih mbuo. Naaiv ninh biangh hnangv deix. Naaiv se yie gorngv yie gan zengv wuov đông y ninh gorngv daaih oc. Ninh gorngv fungc deix nor yie, fungc deix nor yie gorngv daaih bun mbuo muoz-doic. Nzunc baav fungc gorngv zungv maaih wuov camv mienh qiemx zuqc nyei. Maaih camv mienh qiemx zuqc dongh mv buoqv ndie-miev nor se yie oix zuqc gorngv daaih an zengv naaiv bun mbuo liemh nzoih mienh muoz-doic haaix dauh mbuo mangc mbuo duqv buatc nyei nor se mbuo liemh nzoih yietc zungv mbuo aengx duqv hiuv duqv camv diuh ndie daaih hoc daaih mbuo qiemx zuqc mbuo nyei dorngx maaih nyei nor mbuo yaac hiuv duqv se lorz daaih zoux duqv benx ndie tengx duqv mbuo ganh nyei buonv-sin oc. Haaix dauh mienh muoz, mbuo liemh nzoih mienh muoz-doic mbuo nongc ziex dongh mv diuh ndie-miev nyei mv diuh heuc zoux hồi đầu thảo naaiv, mbuo hiuv duqv mienh, mbuo Iu-Mienh nor heuc nyei nor se meih mbuo ndau wuov fiev nzaangc daaih an zengv, aengx caux zengv meih mbuo aengx heuc daaih bun yie gorngv mbuox yie mv diuh ndie naaiv heuc haaix nyungc haaix nyungc oc. Mbuo mienh waac wuov, mbuo mienh waac nor yie mv hiuv duqv oc, yie mv hiuv duqv se ninh se fungc nor heuc benx heuc haaix nyungc nor se yie maiv hiuv duqv. Yie aengx oix ndau wuov tov mbuo liemh nzoih mienh muoz-doic haaix dauh duqv buatc norm clip nyei nor se meih mbuo aengx mbuox deix yie duqv hiuv duqv. Aengx caux zengv haaix dauh mienh muoz ndie-sai mbuo nongc ziex diuh ndie naaiv cuotv liuz, a'cangv yie gorngv dongh wuov buoqv ziaux zinh ninh longc zoux ndie nyei. Aengx maaih haaix norm dorngx yie gorngv maiv gaengh zuqc nor se aengx tov meih mbuo ndau wuov aengx fiev nzaangc daaih an jienv ndau ga'ndiev aengx gorngv mbuox yie hiuv duqv camv deix. Hoc daaih yie aengx ziux wuov buoqv baeqc norm clip bun ninh duqv nzengc naaiv nyei jaax-zinh orqc. Laengz zingh mienh muoz oc. Haaix dauh mienh muoz buatc yaauc nyei nor siev zengv like aengx caux zengv share norm clip bun mienh muoz mangc camv deix, bun ninh mbuo hiuv duqv dongh mv diuh ndie se tengx mbuo zoux haaix nyungc ndie, zorc haaix nyungc baengc oc. Aengx caux zengv maiv gaengh zatv norm nzangc siqv nor tengx yie subscribe zengv nor hoc daaih yie ziux duqv haaix norm clip nor se mbuo liemh nzoih mienh muoz mbuo duqv mangc. Mbuo naaiv hnangv oc. Laengz zingh camv. Bye.